Уӕ изӕртӕ хорз, зынаргъ. Уӕ изӕртӕ хорз, зынаргъ хӕлӕрттӕ. Уе изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Абон та уемӕ стӕм мах, Мамиты Григорий ӕмӕ Дзигойты Маринӕ. Ныр нӕ дзӕбӕх жюрийы уӕнгтимӕ базонгӕ кӕнӕм телекӕсджыты. Быценты Геннадий, Цгъойты Аринӕ, Гӕджиты Жаннеттӕ, Галонты Людмилӕ ӕмӕ нӕ жюрийы сӕрдар Бибылты Сослан. Нӕ телекӕсджытӕн сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм абон изӕр фенджызтӕм фондз конкурсанты ралӕуд нӕ проекты дыккаг туры ӕртыккаг къорд. Уыдон сты Джусойты Лилианна, Ходты Арсен, Джиоты Къоста, Хуыбиаты Сабинӕ ӕмӕ трио Булӕмӕргъ. Фӕцис СМС-хъӕлӕсдӕттыны рӕстӕг. СМС-хъӕлӕстӕ нымад цыдысты фондз боны дӕргъы. Зонгӕ уӕ кӕнӕм нӕ фӕстиуджытимӕ. Уый адыл ӕртыккаг турмӕ хизы Дудайты Къоста. Арфӕ йын кӕнӕм. Ныр та нӕ жюрийы уӕнгты иу чысыл куы бабуц кӕниккам нӕ фарстытӕй. Ӕппӕтӕн дӕр уымӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсын уӕлӕмӕ сфӕрстӕм. Нӕ зынаргъ Людӕ, сценӕйыл тынг бирӕ ролтӕ фӕхъазыдтӕ, ӕмӕ ма дын баззад ахӕм рол, кӕцы ма дӕ тынг фӕндыд йӕ хъазын, фӕлӕ нӕ бантыст йӕ хъазын. Иу роль ма мӕ фӕндыд иу фӕлгонц саразын, фӕлӕ рӕстӕг мын нӕ фӕци, Медея. Ӕмӕ йын абоны бон ницыуал гӕнӕн? Абон нал, нал, нал. Нӕ. Стыр бузныг. Стыр бузныг ныр афон у нӕ фыццаг хайадисджыты рахонын сценӕмӕ. Рахонӕм Джуссойты Лилианнӕ, Нӕ фыццаг хайадисӕг. Лилианнӕйы тынг фӕнды суӕвын хорз ахуыргӕнӕг ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы. Уарзты зынг цӕхӕртыл дӕ свизунӕг кӕндзынӕн. Агуывзӕйы сӕн фыцы, комы дӕттӕ уайынц. Абон та нын Лилианӕ бакӕсдзӕни Галуанты Людмилӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ. Ӕз мысын ӕндӕры. Хӕрзконд лӕппу, дӕумӕ фӕкӕсын арӕх. Ӕмӕ ӕнхъӕлыс, уарзгӕ дӕ кӕны. Дӕумӕ кӕсгӕйӕ мысын ӕз ӕндӕры. Йӕ уарзт ӕнхъӕл ӕз абон дӕр цӕрын. Ӕнкъардӕй дӕм ӕз уымӕн кӕсын арӕх. Ӕнкъард вӕййынц мӕ ныхӕстӕ, мӕ худт. Цӕмӕй зоныс, куыд басыгъди мӕ зӕрдӕ, Цӕмӕй зоныс, куыд батади мӕ уд. Фенын дӕу, цыма фӕзынд мӕ уарзон. Дӕ фезмӕлдтытӕ уый хуызӕн сты. Мӕн бафӕнды, куы атыхсин дӕ хъуагыл, фӕлӕ, фӕлӕ та ахизын фӕрсты. Ӕз мысын ныр, дӕумӕ кӕсгӕйӕ. Мысын, дӕ уарзон мӕнӕй уарзондӕр у. Ныххатыр кӕн, мӕ цӕстытӕ ныххатыр. Чысыл дӕ фендӕй рӕнцайы мӕ уд. Ӕмдзӕвгӕ равзӕрстай тынг рӕсугъдӕй нӕм рахызтӕ, тынг рӕсугъд чызг дӕ. Алцӕмӕй дӕр мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕн фӕцыдтӕ нӕ, фӕлӕ мӕн афтӕ чысыл цыма иугъуызонгондӕй бакастӕ хъӕлӕсуагӕй. Интонаци дӕр ӕй хорз равдыстай, фӕлӕ. Кӕмдӕр дзы хъуамӕ дӕ хъӕлӕс фӕхъӕрӕй дӕр, ӕгӕрыстӕмӕй ма дын ӕй зӕлвидыц дӕр амыдта, нӕ, цӕмӕй йӕ фӕхъӕрдӕр кодтаис, мӕнӕн ӕй тынгдӕр бамбарын кодтаис. Фӕлӕ ну, ткӕй мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕн фӕцыдтӕ нӕуи. Бузныг. Мӕнӕн дӕр тынг фӕстӕмӕ зӕрдӕмӕ Лилиана, тынг. Тынг ӕз мӕ хсӕнбарочынӕн мӕ гыццыл Аринӕимӕ ма сразы уымӕн мӕ хицӕн адӕм хауд хестӕм, сӕмӕй алкӕмӕн дӕр хицӕн сӕстынгосовтӕ нӕ тынг лирикон фӕлгончы рахӕстӕ, тынг. Ме мбӕрстой сӕвзӕрдтой, фӕлӕ мӕм гыццыл хофтӕ фӕкасти, мӕнӕ ма кӕс-ма 15 аздыл сӕвы. Мӕ дӕхсӕй бирӕ хистӕр аразыс. Тынг рӕсугъдтӕ, ныхасдӕрджынӕй, фӕлӕ гыццыл дӕхицӕй ну, хистӕр аразыс. Мӕ мӕ гыццыл кӕмдӕр сӕрӕй бахъыгдардта, гыццыл сӕрӕй, стӕй уымӕн алкастӕн. Хорз, хорз. Лилиан Сослан расагъта кӕмдӕрты хъӕлӕсы уагӕй. Хистӕр заразын нӕ хъӕуы, цы кары дӕ зевӕд бауарзтон, дӕ кары фыццаг хатт тевӕд. Мӕ уый тынг уарзт вӕййы, хо. Мӕ ӕнхъӕлыс дӕу тыххӕй. Не. Зӕрдӕ риссы, риссы. Риссы, ды уый уарзыс, уый та ӕндӕр уарзы. Фӕлӕ йӕ хуызӕны феныс, мӕ дӕ зӕрдӕ гыццыл рынцайы. Ну, афтӕ дӕ ну, цӕссыгтӕ нӕ кӕлынц, фӕлӕ дӕ скӕуынмӕ бирӕ нӕ хъӕуы. Гыццыл йӕ уындӕй рынцайы дӕ уд. Ну, хӕуи уӕддӕр, хӕуи. Уый та афтӕ ӕнхъӕлы мӕ йӕ уарзгӕ кӕныс. Нӕй, нӕй. Мӕ гыццыл зӕрдӕрисгӕйӕ хъуамӕ зӕгъай, фӕлмӕнӕй, зӕрдӕрисгӕйӕ. Дзӕбӕх дӕ бузныг. Людмила Графовна, 15 аздзыдӕй адӕймаг ӕппӕт сӕлдӕрты куы хъуыды кӕнид, уӕд тыхджын хорз уыдтӕ. Бузныг, Лилиана. Ӕмӕ та мах нӕ фарстӕм ахызтыстӕм, ныр та бафӕрсыстӕм Бибылты Сосланы. Бибылты Сосланы. Сослан, комедитӕ хъазын тынгдӕр уарзыс ӕви трагедитӕ? Тынг чыбыртӕ йӕ зӕгъджынӕн трагедитӕ. Уӕдӕ хонӕм сценӕмӕ нӕ дыккаг конкурсанты. Ходты Арсен уарзы сфӕлдыстад, кафын, зарын. Фӕнды йӕ суӕвын профессионалон фӕндырзӕгъдӕг. Абон нын Арсен ацӕгъддзӕни попурри. Байхъусӕм ӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон Арсен бирӕ хуыздӕр уыдтӕ. Гӕрзтӕ модӕнӕй фонограммӕ тӕнг эффект радта. Ир модӕ истӕр бафӕрсон, дӕхӕдӕг мих сӕгъдыс? Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕсидтӕ. Арсен, тынг хорз ацагътай. Амӕй размӕ куыд цагътай, уымӕй бирӕ-бирӕ хуыздӕр ацагътай. Фӕлмӕндӕр, рӕсугъддӕр, цӕстӕнгасӕй дӕр нын ӕй ӕмбарын кодтай. Дӕ мидбылтыл дӕр худтӕ, мӕнӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдтӕ. Бузныг дын. Хорз, Арсен, мӕн йӕ мӕхсӕн афтӕ фӕнысан кодтон. Тынг зӕрдӕмӕ зӕгъгӕ лӕппу у. Тынг хорз, тынг рӕсугъд музыкӕ асагътай. Фӕлӕ цӕмӕй номер уа номер, нӕ? Уый тыххӕй хъуамӕ уа артистизмы миниуджытӕ. Мӕ дӕм нырма нӕй, фӕлӕ дын уыдон цафоныл ӕрцӕуджысты мӕ дын уыджысты. Ӕмбарыс мӕ, кӕннод кӕс-ма, ӕвзонг фарастазыд лӕппу рахызти тынг рӕсугъд асагъта аздӕхти, ӕндӕр ницы ӕрцыдис. Уыдон дын уыджысты йафоныл дӕ сӕрӕмонтӕ бирӕ уӕд. Стыр бузныг, Арсен. Бузныг. Ӕмӕ Маринамӕн фӕнды, цӕмӕй ды та Аринамӕ радтай фарст. Марина Аринамӕ. Марина Аринамӕ. Арина, нӕ проекты уагӕвӕрд куы цӕттӕ кодтам, уӕд цы уыд ахӕм фразӕ? Нӕ конкурсанттӕн сӕ бон у райсын хайад эстрадӕйы цыфӕнды жанры дӕр. Фӕлӕ нӕм, хъыгагӕн, цъус номинацитӕ рауад, цъус жанрты райстой хайад сывӕллӕттӕ. Цы жанрмӕ дӕ фӕндыдаид дӕу нӕ проекты уыдаид? Мӕн тынгдӕр фӕндыдаид юмор. Юмор? Юмор, сатира тынгдӕр. Уӕд бирӕ цымыдисондӕр ӕмӕ мидисджындӕр уыдаид ӕмткӕй проект мӕн афтӕ иумиагӕй сисгӕйӕ. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй дӕуӕн еу фӕндзай еу номермӕ арветут текст SF хайадисӕджы номер. Гъемӕ уӕдӕ не ртыккаг хайадисӕджы хонӕм не сценӕмӕ. Джиоты Къоста. Иууылдӕр тынг уарзынц. Иууылдӕр ӕй тынг уарзынц нӕ телекӕсджытӕ дӕр, нӕ хӕлӕрттӕ иууылдӕр йӕ рӕсугъд хъӕлӕсы тыххӕй. Музыкӕмӕ ныхӕстӕ Кокойты Амыраны зарӕг, барӕджы зарӕг. Райгуырӕн у сыгъдӕ зӕрдӕвӕрайы, ой, арф кӕмтты заргӕйӕ балцы цӕуын. Райсомӕй раджы мӕ саулохыл уайын, ой, хӕхты рӕстӕгмӕ хӕрзбон уал зӕгъын. Хӕрзбон уал нӕ хӕхтӕ, нӕ иннӕ зӕгътӕ. Рӕхджы мӕ хъӕбул фӕстӕмӕ зындзӕн. Бирӕ хӕхбӕсты райдзӕстджытӕ, ой, усгур лӕппуты куы марынц мӕстӕй, зӕрдӕ куы райы сӕ фидыд цӕуындӕй, ой, фӕлӕ мӕ уарзон чызг семӕ куы нӕй. Хӕрзбон уал нӕ хӕхтӕ, нӕй нӕ къӕдзӕхтӕ. Рӕхджы мӕ хъӕбул фӕстӕмӕ зындзӕн. Ахуырмӕ цыд мӕ уарзон нӕ хӕхтӕй, ой. Ӕмӕ мын ахаста йемӕ мӕ уд. Ныр ӕз мӕ сау охыл уайын йӕ фӕстӕ, ой. Хъуамӕ дӕ баййафа сауцӕст рӕсугъд. Хӕрзбон уал нӕ хӕхтӕ, нӕй нӕ казахтӕ. Рӕхджы хъӕбул фӕстӕмӕ зындзӕн. Хӕрзбон уал нӕ хӕхтӕ, нӕй нӕ казахтӕ. Рӕхджы хъӕбул фӕстӕмӕ зындзӕн. Стыр бузныг, Къоста. Къоста, фыццаджыдӕр дын зӕгъдзынӕн, цӕмӕй дын дӕ фидӕны аивады уа стыр ӕнтыстытӕ нывкӕныны хъуыддаджы дӕр, зарды хъуыддаджы дӕр. Абоны зарӕг уыйбӕрц хъайтарон нал уыди, фӕивтай йӕ, ӕмӕ дыл фидауы. Чызгайы кой дзы кӕй уыди, уарзоны кой, уый дыл фидауы, рафидыдта, фӕхъӕлдзӕгдӕр и. Ӕнтыстджын у, Къоста. Бузныг дын. Стыр бузныг нӕ жюрийӕн, сагӕй дӕр ахӕм ныхӕстӕ кӕй загътой. Ӕмӕ Бӕччыгӕн Къоста дӕр бамбӕрста уӕ хъуыды, уӕ ныхас, ӕмӕ стыр бузныг. Цалынмӕ та нӕ радон хайадисӕджы рахонӕм сценӕмӕ, уӕдмӕ Жанеттӕмӕ кӕд гӕнӕн ис иу фарста. Бауӕндон дӕм. Провокацион нӕ ӕрмӕг. Нӕй провокацион. Сымахмӕ музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ арӕх ӕрцӕуынц музыканттӕ, цытджын уазджытӕ, нӕ? Ӕмӕ иуыл зынаргъдӕр уазӕг дӕуӕн кӕцы уыд? Мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы мӕм тынг бирӕ цыдысты, концерттӕ ӕвдыстой, ӕмӕ дзы дӕ зӕрдыл иу тынгдӕр чи Ӕрцӕугӕ уазджытӕ ӕмӕ музыканттӕй азы тӕккӕ чидӕриддӕр ӕрцӕуы, дӕр сты зынаргъ мӕнӕн. Мӕнӕн куыд ӕрмӕст къухдариуӕггӕнӕгӕн нӕ, фӕлӕ ма куыд музыкантӕн, уый тыххӕй мӕ уый у хӕринаг махӕн. Цӕмӕй студенттӕ уыной, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕ сыдӕр уыной, уый тыххӕй мӕ махӕн афтӕ бакъаннӕг ис ацы фӕстаг рӕстӕджы мӕнӕ уырыссагау кӕй фӕхӕрынц, пища, нӕ? Ӕмӕ мах зыд кӕнӕм. Фӕлӕ мын сегасӕй зынаргъдӕр Джиоты Вероникӕ куы ӕрсӕмбӕлд. Хӕумӕ мын зынаргъдӕр ницы нӕма. Стыр бузныг. Хонӕм сценӕмӕ нӕ сыппӕрӕм конкурсанты Хуыбиаты Сабинӕ. Сомбоны Сабинӕйы фӕнды суӕвын хорз дохтыр. Цы хъару мыл ӕфтыдтой, раст цъӕх денджызтау зындысты, раст стъалытау ӕрттывтой. Уарзт, уарзт, адджын пъайау нӕу чындзытӕм уый кӕнын. Уарзындзинад дойнаг дуры дон кӕны. Ма йӕм бӕллут, сонт рӕузондӕй судзаг у. Сайды фӕуын амӕлӕтмӕ дудаг у. Бакӕсут-ма хъӕуы кӕрон балдонмӕ, уӕртӕ дыууӕ амондагур уарзонмӕ. Се взонг риутӕ тагъд-тагъд хойынц зӕрдӕтӕ, сау цӕстытӕй артау хауынц стъӕлфӕнтӕ. Иу кары сты, растдӕр цыма фаззӕттӕ, цъӕх кӕрдӕгыл акъул сты сауӕттӕ. Лӕппу, нӕрцӕф, сау сӕрыхъуын зулмӕ фаст, галстучы бын урс ӕфцӕггонд худгӕ каст. Даргъ фындзы был мил фӕхӕцыд арыдау. Риуӕдзӕппӕй ручкӕй сӕрдары сау. Урс сӕрак ныллӕг ӕрмкъухтӕ дзыппы цагъд. Цонджы къулыл сырх сахатыл фатӕг тагъд. Чызг дӕргъдзӕсгом у гӕзӕмӕ хурмӕ сыгъд. Сау цӕстытыл, сау ӕрфгуытӕ зулмӕ зылд. Уалдзӕг фӕуы, уалдзӕг Мӕди, уаих фӕуай, ратонӕм ма судзгӕ уарзтӕй мах дӕр хай. Ӕз дӕу арвыл авд хоимӕ абарын, ӕз дӕу тыххӕй, зон, мӕхи дӕр амарин. Чызг ныхъхъус и, иу дзырд дӕр дзы нал хауы. Цадӕг йе ставд дзыккуимӕ архайы. Лӕппу та йӕм худӕндзастӕй бакӕсы. Цӕй-ма, чызгай, ӕви де взаг нал тасы? Горӕты нын ис цъӕхсӕртӕ галуан. Ам цӕрдзыстӕм алцы ныффаг алы ран. Ахуырмӕ дӕ арвитдзынӕн фӕззӕджы, тухдзынӕн дӕ зӕлдаг ӕмӕ бӕмбӕджы. Ӕз Хъанымӕт хъомыл кодтон сидзӕрӕй. Ныр гыццийы ам куыд уадзон иунӕгӕй? Ей, цы давынц бӕмбӕджытӕ зӕлдӕгтӕ, иу куыннӕ уый дард фӕндагыл зӕрдӕтӕ. Ой, фӕлывдгуыр чызгыл цӕнгтӕ рбатыхта. О, мӕ рухс хур, мӕн дӕ сагъӕс басыгъта. Ӕз дӕхи дӕн, амӕлӕт мӕ, уарз мӕ, уарз! Афтӕ тадис раст мыдадзау чызджы раз. Уӕлӕмӕ йыл ацауындзӕг мигъхъусцӕг, а сау зӕххыл алы хъуыддаг басусӕг. Афардӕг ис рухс горӕтмӕ хъал лӕппу. Ацу ӕмӕ ахӕм уарзтыл ма фӕку. Сидзӕр чызгӕ хорз баззай дӕр нал загъта. Судзгӕ артӕн их суадон ауагъта. Адджын пъайау нӕу чызджытӕм уый кӕнын. Уарзондзинад дойнаг дуры дон кӕны. Ма йӕм бӕллут, сонт рӕузондӕй судзаг у. Сайды фӕуын амӕлӕтмӕ дудаг у. Кулисӕты мӕ цӕстысыг тыххӕй. Ӕз дӕр сӕй куыдтон. Сабина, дзурын куы райдыдтай, уӕд сулӕфыдтӕн, мӕ цалынмӕ дзырд фӕдӕ, уӕдмӕ нал раулӕфыдтӕн. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ. Ӕрмӕстдӕр дӕм кодтон хъусгӕ, мӕ бон фезмӕлӕн дӕр нал уыди. Тынг хорз уыдтӕ. Бузныг дын. Иу фиппаинаг дӕр мӕм нӕй. Иттӕг хорз, тынг хорз. Тынг хорз. Мӕ норинаг зӕрдӕ. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй 2151 номермӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номер. Сценӕмӕ хонӕм трио Булӕмӕргъ нӕ фӕнджӕм хайадисӕджы. Ацы чысыл чызджытӕ сӕ зӕрдӕ бирӕты зӕрдӕтӕ ссардтой. Ӕмӕ канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы дӕр. Ӕмӕ та ногӕй ӕрлӕудзӕни махы фарны уалдзӕг. Йемӕ абон изӕр трио Булӕмӕргъ азарджени Сплиты Мураты зарӕг «Фыдыбӕстӕ». Ӕз райгуырдтӕн цъӕх-цъӕхид арвы бын, Фыдыбӕстӕмӕ авдӕн мын уызтай. Куы нӕ зыдтон, ӕдӕрсгӕйӕ цӕуын, уӕд мӕ фыдрын фыдбылызӕй хызтай. Куыд фӕфидон дӕ буц рӕвдын дӕуӕн, Фыдыбӕстӕмӕ удӕнцой. Дард балцӕй хъӕумӕ ныййарӕгау мӕм худгӕйӕ кӕсыс. Фыдыбӕстӕ, мӕ зӕрдӕйы куы дӕ, уӕд дын зӕгъ-ма, куыд акӕнон хъӕбыс. Куыд бафидон дӕ буц рӕвдыд дӕуӕн, Фыдыбӕстӕ, мӕ удӕнцой, мӕ бон. Мӕнӕн ӕнӕ дӕу иу бон цард дӕр нӕй. Мӕнӕн ӕнӕ дӕу рухс дуне зындон. Фыдыбӕстӕ, куы нӕ зыдтон, ӕдӕрсгӕйӕ цӕуын, уӕд мӕ фыдрын фыдбылызӕй фыстай. Куыд фӕфидон дӕ буц рӕвдыд дӕуӕн, Фыдыбӕстӕ, мӕ удӕнцой, мӕ бон. Мӕнӕн ӕнӕ дӕу иу бон цард дӕр нӕй. Мӕнӕн ӕнӕ дӕу рухс дуне зындон. Мӕнӕн ӕнӕ дӕу иу бон цард дӕр нӕй. Мӕнӕн ӕнӕ дӕу рухс дуне зындон. Чештави Пачарамумилеват тыхджын рӕсугъд зарӕг равзӕрста ахуыргӕнӕг. Тыхджын рӕсугъд. Фӕлӕ мах зарӕгӕн йӕхицӕн нӕ нысӕнттӕ кӕнӕм, нысӕнттӕ зарӕгӕн не вӕрӕм. Куыд ӕй зарӕм, ӕмӕ йӕ чи зары, уыдонӕн, нӕ? Афтӕ нӕ? Ерын ма кӕсут, амӕй размӕ зарыдыстут, уӕ номыр хуыди Зӕрватыкк. Афтӕ нӕ уыди? Ӕмӕ куыд номер? Куыд номер? Афтӕ усы номер. Мӕ зӕрдӕмӕ бирӕ хатт тынгдӕр фӕцыди абононӕй. Нӕджы уыди номер. Мӕн ӕртӕ рӕсугъд зӕды рахызтысты, ӕмӕ нын рӕсугъд зарӕг акодтой. Зарӕг у йӕхӕдӕг рӕсугъд. Уӕд та йӕ къуым афтӕ зарӕд, ӕмӕ мӕ номер ӕмӕ тмал дӕр о, ахӕм диссаджы зардӕй къуымӕй. Рагӕй йӕ зарут нӕ О. Тынг рагӕй. Иу шал шасуджы. Не зонут, часӕй зарут. Фӕлӕ йӕ рагӕй зарут. Афтӕ мын загътой, афтӕ дам изурут. 10-15 узнал. Ащарабон табират. Бузныг. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй 215 номермӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номер. Нырӕй куыд зонӕм, афтӕмӕй жюри равзарджын ис фондз конкурсантӕй иу адӕймагы, ӕмӕ нӕ телекӕсджытӕ та равзарджысты иннӕ 40-ӕй иу адӕймагы, кӕцы дарддӕр расӕвзӕрис Рӕстытӕ дзурыс. Раст афтӕ уыдзӕн. Абон нӕ хъуыдытӕ кӕрӕдзийӕ дард носыдысты. Тынг дард носыдысты. Ӕрцыдыстӕм иу хотчагмӕ, ӕмӕ бирӕ нӕ ройвӕз-бойвӕз кӕнджынӕн. Фӕлӕ йӕ зӕгъджынӕн афтӕ хуымӕтӕгӕй. Жюриӕнгтӕ конкурсы дарддӕр уазынч Хуыбиаты Сабинӕ. Нӕ конкурсы бон та ууыл фӕуд кӕны. Ӕмӕ ма ноджыдӕр фӕлхатт кӕнӕм, фондз хайадисӕгӕй жюри равзӕрста иу адӕймагы, иннӕ 40-ӕй та нӕ телекӕсджытӕ сӕ бонмӕ равзарын иннӕ иу адӕймагы. Мӕ уыйадыл дыууӕйӕ ахиздзысты дарддӕр. Ӕрвитджысты SF хайадисӕджы номер. 251. Ой. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй 215 номермӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номер. Гъеныр та ӕрцыд уӕ рад, зынаргъ телекӕсджытӕ, цӕмӕй уӕ хъӕлӕс раттат, цӕмӕй уӕ хъӕлӕс раттат Къӕбулты Фатимӕйӕн, уый тыххӕй 2151 номырмӕ ӕрвитут текст. Кӕд уӕ хъӕлӕс дӕттут Ходты, кӕд уӕ хъӕлӕс дӕттут Гасситы Миленӕйӕн, уӕд 2151 номырмӕ ӕрвитут текст. Джиоты Къостайы тыххӕй 2151. Зассеты Сослан хайад нал исы. Цӕмӕй схъӕлӕс кӕна Дудайты Къостайӕн, уый тыххӕй 2151 номырмӕ ӕрвитут текст. SF 5. Иу номырӕй исгӕнӕн ӕрвитын. Иу номырӕй исгӕнӕн ӕрвитын 12 сахаты дӕргъы. 12 сахаты. Хъӕлӕс лӕвӕрд цӕуы хъӕлӕс лӕвӕрд цӕуы фӕстӕ ӕмӕ фӕуд кӕны фӕуд кӕны изӕры 9 сахат ӕмӕ 40 минутыл. Ӕмӕ 40 минутыл.